Din maj bojor guri pure jar ama ayuan, jurut jurut ja dujje morono mukke jibonan. Icche 28 tarik Sot maj, 1431 Bangla. Ei 1431 bojor, ei sallo, ei ama jinghanittun jalloi, tare ar honodin firi pedong noi. Ei bojor bidi jana otto olode amar je ekkan jibonor nirdisto ekkan ayu age, ei se ayuanottun amar ei aro 1 bojor hoi gelo ba morono mukke hai gelo. Toi hajei jattun gyan age, tara ei onitto, dukko, onatto gurinei guri ei jibonan tara babon ebong babinei babi ei gyan utponno goron. Toi gyan utponno ole manjor ihokalo sinte, porokalo sinte, ortat kormo pholo sinta gyan utponno ole nijore tara pap okusolottun rokka guri paron. Bhogoban Buddhoyo ta upodes dede, manob jibon penei pei jara onitto, dukko, onatto idukke babinei gyan utponno guri paron, tahole tara bhaggoban, punyoban, ihokalo suk, porokalo suk oi. Ar jara gyan utponno guri no paron, tarar ihokaleyo dukko oi, porokaleyo dukko oi. Te jattun gyan nei, tara hi goron? Ei Biju ele mod bang hei hei nana babotte pap kormo gurinei guri rongo dongo goron. Otoso ei bojor jar mane olode morono mukke jer, sei gyanan tara utponno ba guri no paron hinitte tara nana babotte ei rongo dongo pap hammoi gurinei guri ei durlob jibonan nosto guri pelan. Toi jate ei manob jibonan nosto no oi ba opai dugot no poregoi, senotte mui bekkuno sidu hujuli gurim, patte bage jarattun gyan age, jara gyani tara uddisse mui hongor, haron ogyan murukkore hole tara bul bujon, no bujon tara. Gyanor hoda tara buji no paron ebong bujibaro no san. Ei jara gyani tara udije mui upasok upasikanore hongor, parle tumi ei jate mod bang siyeni no henei ja onno hiju hana haddo age siyeni ho tumi, jiyeni pap no oi, siyeni dan habeleyo punyo oi. Senotte toma gorot, toma basat jara ebak tarare tumi mod bangoi lubiyot no gurinei onnanno haddo ja age, senne hana haddo loi tumi lubiyot goccho. Tahole sidukke oleyo punyo obo, se punyor darai sotgoti sugoti obaro hetu utponno oi. Toi bekkunor gyan ok, suk ok, mongol ok, nuo bojor dole hadi jok.